Neng sikla tong phorose nini takubu khok hai keba nini bondo baya hane sini nai phiaba neng kaijangmani yak olo hongke neng nini bihik besa hane bebangno neng wansugui borongni poromangno wansugui tongnai nini baba manko pogui thanai phiaba neng je phuru thongoro kalayo hai keba je phuru sak hamyango nini afro hongke neng pura joto kisino wansungnai nini maphano wansungnai nini takhu bukhuk bondo baya no wansungnai salsa nini bondo baya nini takhu bukhuk bwswk gana o tongmani nono bwswk chubamani afro neng joto kisu no wansugui manai abono neng jephar pano nini takhu bukhuk no takhi bidi nini hikni kokbai neng nini takhu bukhuk no pogui ta thangdi nini ma babu no neng sak nangya ta wngdi omungno neng nini takhu bukhuk no neng sak hamyangui neng nini takhu bukhuk no rang puisa san hoka ba jekono pono san hoka hingke nini takhu bukhuk nono phainai phailiya abo bai neng kha hamya ta tuidi neng bono hase hamjakdi tongmungno bo bini nogo jekono pandarok wngkha haike nono khobor phailiya abo bai neng kha hamya ta tuidi abo bai neng bini nogo thangya ta tongdi tamokhe neng je manbani bono chubachuk khlai reidi tamokhe neng bono kutukyawi walayawi neng bono ma hikerikhe bo ekdino ma wansugana sacha bobo lachimung mana neng abo bai kuno neng bono sak nangyangnani walaimung abo hayo ta thangdi bwrwi rok kaijaknani swkang hingke wansugo chwla poribar kaham tai nukhung kisti kaham tai chwla rang puisa gana maiwi hamjago ar kaijago phiaba chwlarokko wansugo khoroksa bwrwi sitra phunungthung naithok phunungthung koitu bini ma babono kaham kwrwng khe naikoli twi manai tai buma buphano bini bwkrwjak bwkrano ador khlainai tai bwsai bwsano hamjakma haike no thwiyajakni bagwi buma buphano naikoli twngai eyoma haike wansugo phiaba ang oro baksa baksa borokno samajin ang pura chwla no saya kebo phano no khok hamya saka jekono phano hinui saka abo bai neng kha hamya twngyani kok kwrwi tamo hongke o swngsaro no kaitor kaham hinui no bini mokolo nono tagwi rohoka au tongmungno norok video no chajakkhaba subscribe khlai rwdi tai like khlai rwdi tai comment khlai sanani tapukdi norokni comment blaini important norok bahai bahai ke video tubunai abono norok comment khlai sadi tai bomahi video no norok khanana muchung belai kheno norok important comment khlai sadi abo